Oke, baik. Sekarang kita sudah berada di sini, di Tumbang Datu yang begitu indah. Babai. Na didaftar di pos. Jadi diharapkan lako to dipatugas to, to pissan, na ma'tugas to. Yo. Yo, ditertibkan. Na den jujur. Sesuai syarat. Dibayar pajakna ke den dibayar ampo. Jadi apa to tu parallu tapissanni, Usman. Businessman. Ini kalambe orang yang pembisnis, businessman ini, guys. Pa catering kande bai, pa. Dia punya usaha. Dicoba masake tu bai kande. Tae'mo, tae'mo ku anu, pura bai ma teng kande. Iya, mo tu sebarkan virus. Salah produksi to, anu, catering ku bisa. Salah produksi le. Iya. Salah campur. Salah campur. Nampai buda-buda duka pelanggan le. Buda mono. Ya to ko sabu bai, sabu kami baingki ku kate sare kena awong. Nah, ternyata rasung bolo campur rokko. Tae' kusangkai, kusanga bai to, kena anu. Iya. Si soal anu, salah angka ko le. Salah angka ana'. Na rasung bolo iya. Baru buda bainna tau mate. Sabu bainna tau mate. Untung sia ada na tae' sia muni pa tarungku. Tae' sia bukti lah. Tae' sia bukti lah. Kena anu nang dikua nang masake mi bai lah. Iya. Jadi amo pengaruh tan si masuk. Sa ya tan kande asungku na mate tu asung kande ku. Kutiro rasung bolo iya te, salah campur miki iya. Salah miki. Ana tandai sia Tuhan to, aku minta maaf. Iya. Tapi mangka ko minta maaf. Mangka mo, ku maaf. Kamaliluan ria to le. Malilu na. Sengaja. Maaf setengah dunia. Kesalahan teknis. Alami la plastik mu kolom bisi te, anu. Bane karua kan nenek nampoku. Karua? Iya. Ona apa karua dong ke plastik to? Karua pe mo te embas ya mai. Wah, kaya. Belum bos ya, ko pembuan datur waktumu to ke karut tu de nampomu. Ana di kena anu di memang ya anu aku ma. Allo ya to, tanggal ya to. Sua ma'daster. Jadi harus nasa ma'daster ke nadambi mi ettunna. Iya, ma'daster. Mana kan jalan-jalan biasa nang anu tu. Tereke pi dipake sa ponno. Bisa kan tereke mah. Kalambe. Iya. Pira tu tama ni na kalambe? Karua. Lancar siapa bisnis tu kale? Lancar siapa si sidi-sidi? Iya. Si pira barat tu 5 liter tu mo? Eh? Si pira tu 5 liter? Pare tu kan kalambe, indan aku memparalui tu ka. Oh, si sulana te. Oh. Em to. Oh, na malotong malantu kila. Menurut ini campuran no. Dicampur. Si campur. Isi sang sengkiri. Kalambe. Sampai 20 menanan. 20 menanan. Oke, Martinus, ada ka kalambe? Oh, ada. Oh. Ada 20 menanan tu, tampo ada kalambe. Karua tu ndokna. Karua ndokna to. Ya, te pusing dah kantong plastik dan ni pan ni Pak Kolombus na karua. Nah, ya, to kan kalambe tu pemuda yang sangat giat mencari nafkah. Subuh-subuh panolona tu. Apa na bangkrut mira tu usaha catering kande bainna kalambe lah. Tangala bangkrut ki pura bainna tau si matian. Usaha lai masuli bai le. Iya. Na sikong si na ba ada ngabai ku kua. Itu na mate bai pira na masuli bai. Jadi siapa sih yang mai to? Pira ngabai? Den. Ada kena so esa. Kucing den nasa pangka. Yung pangka. Iku. Oh. Hei, bosku, mantap. Luar biasa. Oke, bosku, ya. Oke, Om Karel. Oke, baik, mantap, luar biasa. Weh. Iya. Weh. Weh, luar biasa, guys. Ya, kita lanjut perbincangan dengan Om Kalambe. Nde to, ya, tu anak pertamangku, ya. Mana? Ya to. Oh, anak pertama mo to? Iya, to. Lang. Jadi berarti betul dan pom kira le. Iya. Ma, pas di rumah di kan to matesek gua kuparakarakai. Iya. Ya, beranu duka kita, beramal duka kita, oke, diparakarakai to, to si matesek, Iya. To naranai to. Ya, na dipikir-pikir na masalah te kalambe. Ya, anak tampakku to ada di tentara mo. Oh. Masih tentara, to. Kan? Iya. Oh, nina. Ya, mantap. Mudah-mudahan duka kasih kena pakai tu bisa tu na minta tentara to. Ah. Angge sosoku tu na pua. Ndapi 300 juta pura to. Woi, sangapa udah karan to litu katu le. Oh ya tu dah lancar patuan bisa to. Iya, catering. Catering. Lancar apa catering na. Oh, ya mau tampakku to dao. Oh. Tak melottong. Susi mbe'en, tang susi bang anak to da. Susi bang ko iya. To da mo alang. Tiri dao. Iya, iya, ngerti dong. Dah, TM kita ya. Itu to dao. Iya. Oh, nalai mo tas nao. Iya, iya. Anakku to. Anakku. Oke, Polio nih. Oke, baik. Semakin sukses tim Pisangala. Oke, baik. Oke, baik. Iya, Polio ini memang luar biasa, guys. Pemuda berprestasi di Lampio. Kalambe, pemuda kreatif. Iya. Di apa, Katumbang Ratu, katu dulu kan kalambe apa? Tumbang Ratu. Sia, nandang katu kampungku nih. Nandang kampung. Iya. Annang KTP-ku. Oh, dari anda pembelian to? Wah, tahu udah kuala. 6 kali 500, wede. Wah, sila mi sajuta ke kami rek ke Rantepao. Oh, sila mi sajuta. Iya. Nah, kuala nasang to na Rantepao. Yona Ombas, Yona Adedi. Weh. Yo mi ben asengku kui solaki. Nah, ibu tambahi dua tondok le, dua. Dua, iya. Annang KTP ku pake. Weh. Yo mo kusato temo di ambulans do. Ambulans? Iya, kene no ku pesan. Si 400 ri. 400 sangallo. Iya, tu ambulans do. Atau do. Bara ya? Di anu, oh. Ya, pembangkit listrik tersendiri ya. Den. Weh. Sola usaha wai. Dipake duka tolong atau tu orang susi patti lano ya na. Nah, duka wilas sudah le. Oh, den. Ya, le, lengkap le. Nah, mantap te ere mami kalambe na maju. Oh, ya to do. Terus ya bisa ya to narampo to helikopter to anu ini bisa. Oh, helikopter to narampo tu Pak Wakil le. Iya, rampo na ruyangin to do. Asena presa te meno kumbari susi to di tembe taman mantasu bo awal lama. Oke. Oh. Hah? Mana Pak de? Pira nia? Wah.